Tere tulemast Pindi kirikusse. Pindi Jaani kirik valmis 1881. aastal. Siin see paikkonna rahva palvel ja abil. Ja kirik oli Rõuge koguduse abikirik. Iseseisva koguduse staatuse sai kogudust 1935. aastal. Pindi kirik on pühitsetud ristija Johannesele ja kannabki nime Pindi Jaani kirik. 1903. aastal valmis kirikule orel ja oreli ehitasid vennad, kriisad. Kiriku altarimaal on tehtud tundmatu kunstniku poolt ja kahele poole altarit on kirjutatud piiblisalmid. Õndsad on rahunõudjad, sest neid peab Jumala lapsiks hüütama. Ja teisel pool, aga nüüd jääb usk, lootus, armastus, need kolm, aga suurem neist on armastus. Pindi kirik on, või kogudus on võib-olla tuntud ka selle poolest, et siin teenis väga palju aastaid luterliku kiriku esimene naisvaimulik Laine Villental, kes ordineeriti 1967. aastal. Ja siin ta jõudis töötada peaaegu 40 aastat, 2003. aasta lõpuni. Ja tema jalajäljed on siin kirikus täiesti nähtaval, tema kätetöö on nähtav, see kiriku vaip, keset kirikut on õpetaja Laine tehtud samuti altari vaip kirjaga võtta kingad jalast, sest paik, kus sa seisad, on püha maa, on õpetaja Laine Villentali kätetöö. Ja siin Pindis teda mäletatakse ja austatakse siia maani. Kiriku kell valmis varem kui kirik ja oli algselt siin kalmistul postide otsas ja lõi kella ilma kiriku hooneta inimestele, matuse kella ja surnuaja püha kella. Koguduse esimene õpetaja oli Karl Puusemp, kes peale sõda varjas ennast 4 aastat ja varjas ennast siin samas pastoraadi juures ja kogudus teadis, et õpetaja Puusemp on tervisevetel oma tervist ravimas. Ja sellel 4 aasta jooksul teenis kogudust õpetaja Puusempa naine Hilda Puusemp. Kogudus elab oma igapäevast elu, toimuvad Jumala teenistused, ristitakse, leeritatakse, maetakse inimesi ja ka mõned laulatused on aasta jooksul